Halo, selamat datang di Rastafaria. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Ibu Pertiwi dari Ismail Marzuki. Nanti lengkap dengan chord dan petikannya. Dan dalam video kali ini saya menggunakan gitar Galena Alpha Series dari Galena Gitar. Dan buat kalian yang ingin membeli gitar ini, langsung aja cek link di deskripsi. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan tekan tombol subscribe yang ada di bawah video ini. Karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya di sini kita main dari C ya. Nah, C di sini tapi kelingkingnya ini main ke senar 1 fret 3. Oke, jadi C terus kelingkingnya di senar 1 fret 3. Setelah itu ke F. Terus ke C lagi. Terus setelah itu ke G. Dua kali ya. Lalu ke C lagi. F, C, terus ke G. Nah, untuk intronya kita buat seperti ini. Cara mainnya di sini di C, ini dipetik 5 sama 1 bareng. Terus 3 2 1 lagi. Terus 1 sambil slide ke senar 1 fret 5. Langsung balik ke senar 1 fret 3. Jadi gitu. Jadi kalau dimainkan setelah itu 1 open terus telunjuknya mencet senar 2 fret 1. Oke, jadi terus ke F. Nah, dipetik 4 sama 2 bareng. Terus dualnya open. Terus 3. Oke, jadi gitu ya. Setelah itu ke C lagi. Nah, di sini yang dipetik 5 sama 3 bareng. Terus 2 1 2 kelingkingnya main ke senar 1 fret 3. Terus 1 open terus ke G. Nah, G-nya di sini yang dipencet senar 2 fret 3 ya, senar 2 fret 3. Dipetik 6 sama 2 bareng. Terus gitu. Jadi bareng 4 3 2, terus 6 sama 2 bareng. Setelah itu ke C lagi sama kayak tadi. Terus C kayak tadi. Nah, di sini terakhirnya agak beda ya. Jadi dipetik 5 sama 3 bareng. 2, terus ke G. Di G ini yang dipetik 6 sama 1 bareng pertamanya. Terus kelingking main di senar 2 fret 3. Senar 2 fret 1. Senar 2 open terus ke C. Jadi C. Nah, C 5 sama 2 bareng. 4 3 2 terus 5 2 bareng. Untuk intronya seperti itu ya. Coba kita mainin pelan-pelan, boleh sambil ikutin. 1, 2, 3. Setelah itu masuk ke verse 1. Verse 1 nya itu chordnya C. Terus ke F. C. Terus ke G. Nah, itu balik ke C lagi. F. Terus ke C. Terus ke G.
terakhirnya ke C. Oke, di sini untuk petikannya itu gampang ya, kita buat gampang. Gitu ya. Jadi cuman bass 3 1 2 3 1 2. Oke, jadi di C ini bassnya 5 5 3 1 2 itu metik senar 1 sambil nyenggol senar 2 ya. Oke, coba kita mainkan sambil bersenandung ya. Kita mainkan dari intro. Masuk ke bait selanjutnya. Chordnya tuh G, hutan gunung, terus ke C, setelah itu ke F. Nah ini F terus ke C sebenarnya ya, tapi di sini pakainya C-nya gini, F. Nah pindah bassnya di senar 4 ini, pindah ke 4 fret 2. Terus ini kalau F kan 2 senar nih. Terus ini senar satunya di open, jadi mencetnya cuma senar 2. Oke, jadi oke, paham ya? Jadi cuma 2 senar ini yang dipencet. Terus ke G. Kecil, setelah itu ke C. F. C. Langsung kita mainkan. Hutan gunung sawah lautan. Nah di sini kalau mau pakai variasi juga boleh ya, di C ini. Jadi variasinya tuh dari G ini. Nah ini langsung mencet ke senar 1, 2 nya dipencet. Terus 3. Terus kelingkingnya main ke senar 1 fret 3. Jadi gitu ya. Hutan gunung sawah lautan. Gitu. Jadi trennya cuman 3 2. Paham ya? Langsung kita mainkan, kita ulangi. Dan berdoa.
sama seperti tadi. Chordnya sama seperti verse 1, petikannya juga sama. Langsung kita mainkan. Ku lihat ibu pertiwi, kami datang berbakti. Lihatlah putra gitar lagu Ibu Pertiwi dari Ismail Marzuki. Semoga membantu kalian untuk belajar gitar lagu ini. Dan jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Keep calm and play guitar. Thank you, matur nuwun. Terima kasih and bye.